Leikashiya Tangkhul Ruishumnao kachivali, khararnao sanhupvali, Tangkhul Naga Longwui President Sort Vashum ina aja nathumli kasaka chānpao hāngmi khavai nathumwui mangāli iwui azak rākachithei eina ngasoda makhak khami teomeikha leikhangaiwui vang atam hi kakhuina. Nathum saikorana theiser kahaina kaja, ithumna aja rāokthuida khalei atam apam hi ithumwui vang chotmeikap kaja, khanangmeikap kaja, kala ringshimeikap kaja atam ngasāda lei kaji hi nathum saikorana theikahaina. Chiwui athishurda phaning machuklaga phāmeikap kaja apong eina ithumna hikathā atamli tāphup eina maleihaila, mazathaila, ithumna machuk kharan, phaning kharan, ithumna sā kharan, kala ithumna singkā kharan katonga chi ithum kaphā khayā eina, tacham taram eina, ithum singkā khavai, sā khavai, kala ithumwui mangā ngatangkhui khavai kajiwui vang eina, aja imayurwui leiha hupvali kaja Ukhrul eina Kamjong District, kala chili kānshok chi ishi Tangkhul Nagawui leiha leida khalei apam kachivali emergency declare sākahaina. Hi kasāwui kakhalatpava ithum ngachee ngachamda, kala ithum pungapālaga apam pai maphākhuila, ithum ichichāwui zatkhangai, ithumwui ichichāwui sākhangai chili zatwusa, sāwusa, vāwusa kajipa maningla, ithum yur akha sāda, imayur khararnao sanhupva zangserlaga, khokkha yangkha ningkha sāda, aja ithumna ngasungda khaleiya otshot, ithumwui vanga, ithumwui Vareshiwui term eina hāngakha, hakmahālāk kahaiya cross akha papam. Chieina ithumna hi phungkida khalei hi, ithum avavana masāmara. Ithum ram avavana masāmara. Ithum leiret leiretli leida khaleiya, ithumwui group group kajiwui eina masāla, ithum Tangkhul hupvana zangrumlaga, ithum ngasungki kaji ngasung kharan chili, kala machinki kaji chili machinki kaji, kala sāki kaji chili khokkha yangkha sālaga, ithumwui mangā hi ngatangkhui phalungra kajiwui vang eina hi rākasāna. Ishi Tangkhul Naga Longwui perspective, ithumwui mashuna eina khamashuk atam chitharan, ithumwui vanga, kala ithum Nagabingwui vanga, hi mashun raina. Mashun raina kajiwui kakhalatpava, ithumna, ithumli hikathāwui mawui kashit kachipatwui asak avat eina yurchat khangateina ithumli aja rāngasunglaga, ara athum hi apong akhali kum 200la makārang, 1830, 40 hiwui atamli, athum hi azak hi ithum ngaleili ungpur kaphokna. Maram kayākhawui vang athum ithum ngaleili ungkazangna, phazā khavai, mang khavai, zā khavai, ngayin khavai makhaleiwui vang eina ithumli Varivarana hiyākha leishida, awui makhangapat sokhami samphang ngasaklaga, ithumwui leiha kharar ngahong jiakha, hakmei chungmei, kala ithumwui pam khavai, ngayin khavai kaji, ara khikha kasak khavāt maleila samphangda leikasā chiwui athishurda, ara yur kaikhava apam apamli hongzatlaga athumwui katong chi phākhui khavai, kala chi ngarankhui khavai kajiwui eina ringkazatta, yur zat ngasāsāhaoda, chithāda ungzanglaga, Ithum awo ayibingna, aya, mikumo ngasengsengida lumashanna, pamranu. Kha pamga jihaiakha, akhava khipā theilaga kachi pamra kho. Kala akhavali khi miran, akhavali kachikathā khayā miran, katonga chi mikumo akhana shukda khaleiya, kala khangachon poda khaleiya, kala lukhamashan poda khaleiya mi akhana mikharan chi mingaroklaga, kala chi ara sāmingaroklaga pamkaphokna. Kha kaikhana ma shepshina mungkasā atam sāhaoda, ara shepshina ithumli loi chankhui khavai kachiwui khangarān kasā atam ngasāthuihaokida chiwui atamli athumwui vang otram ngathamira kaji mi chi athumwui einava ara yamkazata mi sāhaoda, yur chat sāhaoda, pailāk eina khomkhui kapai kaji chi leisāhaoda, athum chithāda vāzangthui kahaina. Ara zingkum 200 makāranga kaji ina hānghaira. Laga aja athumna ithumwui awo ayina yarmi kahaiya leiret chili, leihā chili ithum panda khaleina kaji haiakha, hiya mamashungthura. Chiwui vang eina ithumna ngasungda khalei hiya mashunraina. Ithum khayon maleimana. Ithumna athumli sāshingaila maleimana. Kha athumnala ningkakā, mikumona leiphalungki kaji, ningchuk ningrin, kala chiwui ningshi kathā ningchuk ningrin chi maleila, athumna ara lam hiva iwuina, iwui lamli okthuida khaleina jihaiakha, hiya masāpai phalungmara kaji hi ithum machi ngahānkāda khaleimana. Chieina leikashiyabing, ithum manguihaisa, matheinguihaisa. Hiwui vang ithum ma athumli hāngki kaji, kala athumli ithumna machinki kaji kayākha leiya, kala athumna maphākhuilākla, mikumowui khangachā, asak avat makhuilākla, mangatunlāk kaji apong eina athumna ithumli namphu eina ngapai kakhuiwui apong eina sāra jihaiakha, ithumla chiva ngahānkā phalungra. Kala chiwui vang eina ina hāngda khalei pava, ithumwui hiya mashunraina. Mashunraina jihaiakha ithum ningla haksa. Ithum ningla tharsa. Athumna ning makathar thāda ithum matharmara, machipaimara. Athumna ning kateo thāda ithum ning teora, machipaimara. Athumna kapik khangai thāda ithum kapikra, machipaimara. Kala ithum ma tui ngahei eina yuikhuira kaji pa maningla, kha ithumwui kharing kharakwui asak avat, ayat ara, kasā khavāwui pangshap eina ithum mashungmeiya, ithum tharmeiya, ithum pangmeiya, kala ithum kashungmeiya kajiwui rayot eina ithum yuikhui phalungki kajina. Ara hi yuikhui khavai kasā kaji hili apong tarākha leiya. Kaikhana kharar ngahongli, ara ithumwui vangna da kānmira da zatda lei. Ithum athumwui vang seihā sāmi phalungra. Ithum athumli kula kashi kaji china mayui khavai, kula kashi kajiwui lāngli maman khavai, ithumna athumli katommi phalungra, seihā sāmi phalungra. Kala ramramli ava ngarābingna, ithumwui context eina aja Shanao Long da leida khaleiya, nathumbingna mapi mapamla ramramwui raikān sāda mayonpamda ngākmida khalei saikora chi kachangkhat kakashunga spirit lāka. Chieina hikathā otshot hi ithum kashap eina tangda, athumna sāda khaleiya mawong chi eina masāla, ithumva chuimeiya, ithumva rarmeiya, ithumva pangmeiya, kashungmeiya kajiwui pangshap, mashun eina khangarara pangshap kaji chi khamataiya lāka. Chieina ngasotnaobing, leikashiyabing, nathumli pokhangai, ajawui atam hitharan khanuithot apong kayākha eina maringkaphāla leira. Kachiwui vang khala jilaga, nathumva aspirational kasāwui thought ngasāhaoda, kala okathuinava mapi mapamla, chuikhameiya, hakkhameiya, shongza chi ngatanda khalei atam hitharan, ishinava hili khalaphailaga, mangathu ngasakla khalei thāda, okthuiki kaji hi phaningvālaga, malung kharing kayākha leipapamma. Kha, theisa kaja, nathum khanuithotwui aspiration leida khalei chi, ithum khararnaobing malaikahai maleilākmana. Kala tharlāk eina hāngga, khararnaona aja athumwui experience wui seniority, kala zingkumwui athishurda singkharan ngada, athumna yaruiwui ot mangā kayākha yangsangda khalei chili, khavātla kayākha leisālapai. Kha mamalaiphalungki kajipava, ithumwui kharin akhamang. Kharin chiva khikhala jiakha, akhamawui, ithumwui khanuithotwui shongza, atachan, athumwui thotrinchān kaji chiya maikhayā ngasā ngasakphalungra kajiwui vang eina, khararnaobing hi khangazan khavāt makakashung kayākha leisālala, ichichāwui sākharan, zatkharan, kala singkharan chi singlaga, otram ngathungaroklaga, sākharan chi sāngarokserda khaleina. Kha, theisa kaja khipākhawui eina, ithum khipākha perfection kaja kashung chaokahaiya, nawui ningkachāng chili 100% ungshungmiya kajipa chiya mamashungmara. Ong, chiwui vang eina, ithum hiva kakashunga yur jat ngasāra jihaiakha, ithumna rinda khalei kaji chili vāshungkhavai, ithum athang kachida mirin shongza chi ngakhuida khaleina. Kala chi vāshungkhavai kasā chili, marakhaliva kongkhaluila leira, marakhaliva tākatungla leira, kha kongluihaowa, tātunghaowa da, chili thāda tātunghailaga, kongluihailaga, maleipaimana, ngakarthuilaga, ya, shongfava hili leida leilaga kaji chi theingaroklaga ithum shongza hi ngakhuirumki kajina. Chieina, ramnaobing, leikashiyabing, nathum saikorali ina khayākashi eina pokhangaiva hina. Ithum khokkha kasā kaji hina ithumwui pangshap ngasāra kho. Katong khangarok kaji hina ithumwui thangkhamei ngasāra kho. Kala ithum khokkha yangkha sālaga rip rip eina ithum khamatui chilala, kasā chilala, kakhang chilala, kaphung chilala, ithum chithāda zatakha, ithum mangwui kankhana maningla, kha ithum kathāda okthuida leikhala kaji hi yur jat khangatei ina kathei eina, kala ithumli mawuishitlākla chipatngailāk eina sāda khaleiya athumbingna ithumwui kasā khavā, kharing kharakwui asak avat, pangshap acham aram, kala kachangkhat ishi imayurva, khamashung chi khamashungna, khangawui chi khangawuina, makaphā chi makaphāna, kaphā chi kaphāna. Chi theilaga, mangā kakhuiya yur jatna kaji chiva, ithumna mangararlala rai chi ishina yuimamanlaga, ithum atachan chi ngararkhuilākra kaji hi nathumwui mangāli hāngkhangaina. Atam hitharan, ithumna me, atam atamwui athishurda imayurva, ithumwui lumshilaowui khangachā program activities la leiser papamma. Kha aruiwui hikathā atam hitharanva, ithum phaptāsa kaja, lumshilao kaji hi sāngasakngailala masākapaiya atam chi ngasāra kho. Chikathā atam chitharan, khipānakha mahāngranglakha, hipa hiya, hikathā lumshilaowui program, hikathā lumshilaowui khikha agenda zatda khalei katonga hiya, ithum yangsangkapai yangsanglaga, aruiwui atam hiliva, no, ithum hiya masāmara, hiya ngasāmhaisāra, ngasonhaisāra, kala phākhameiya, leiyākhameiya atam samkaphang eina ithum ringphā leiyāda khokkha yangkha sālaga, ithum nitreila mayonrumra, sārumra kajiwui spirit eina ithum ngararkhavai sālāksa. Ina hi eina tangsanghao ke, iya Vareshi, iwui khangasan kayākha leilala, i Nagana, kha i Naga khangasā hi i Vareshi khangasāwui vang eina i Naga khangasā kho. Naga kasāwui vang eina i Vareshi kasāva maningma kho. Naga kajiwui aman kasak kakhalat kaji hi i Vareshi kasā eina i kathei kho. Chieina ina nathumli hāngkhangai. Theisera, shāser haira. David eina Goliath wui. Ishina ngasungda khalei hiva, ithum azak theilaga athumlina kajipa chi mang maningma kho. Kha athumwui khanukli, athumli ara thang kachida katomlaga, athumli ara thomsanglaga, ithumli nganurkhavai sāda khalei hi leilākda khalei kho, mangawuihaisa. Chieina ithumna achuwui raishotwui hi mathālāk eina phap tāka jihaiakha, hakmeikhar kahaiya pangshapli ithum mangasungda khaleina. Hi kahāng eina ithum, okathuina ithumli sāshida khalei chili ithum hamsanghaora kaji maleilākmana. Chi ngasungka jihaiakha, David wui spirit chi eina ithum ngasungra. Ngacheekhavai maleimana. Yāmkhavaila maleimana. Ithumwui ngaleili ithum okthuida khaleina. Yāmkharā athumbingna ithumli leishida, ithumli ningshida, ithumli kaphā khayā eina ringrumsa, khalumashanmilu chiki kaji mahutpali, ithumna ara awo ayiwui eina samkaphanga lamli, ngaleili pamda khaleina kaji makhamashung chi ithumna yuikhui phalungra, kala chi mamashungmada athumla mashungkhuiya kaji chi ngasā ngasak phalungra kaji hi ishi Tangkhul ruichumnao hupfuli ina kasirmi khangaina, nathum saikorali makhangacheiya Varivarāwui sokhami lukhamashan chi chipemmida imayurwui mashun kala khayā, ngatangkakhui kaji chi ngasālāksa, kala khanuithotwui thotrin chān, maikashi mangasāla maikhayā ngasālākranu kaji hānglaga i katang sāuga, ningshilāk haira.